En la escuela se realiza una actividad en la cual se trata de la comunidad de la escuela. Se reúne para realizar una fogata gigante. Es una de las tradiciones que se realiza y se hace décadas. Es una actividad que se viene haciendo desde hace muchas décadas. Es una tradición que viene desde los 70s, donde los alumnos crean una fogata gigante en el estacionamiento y es un lugar donde ellos se reúnen y vienen y comen algo y pasan la tarde juntos escuchando música y juntándose como una comunidad. Para poder realizar el evento se necesita mucho y diferente papeleo e igual necesita comunicarse con el departamento de bomberos para que ellos estén presentes para evitar algún accidente y igual ellos necesitan estar presentes para poder prender el fuego. Hay muchas pequeñas reglas que tenemos que seguir. Como es un evento que incluye fuego, necesita estar el departamento de bomberos presente. Ellos en realidad son los que prenden el fuego. Nosotros no podemos hacerlo los adultos, ni los administradores, ni los estudiantes. Tienen que ser los bomberos. Y la razón principal por la que no estamos muy seguros de que se pueda realizar es que si sucede algún incendio ese día en la comunidad, nuestros bomberos pues tienen que atender el incendio. Entonces, si eso llegara a suceder, nosotros tendremos que cancelar nuestro evento. Este evento se realiza para los estudiantes y maestros. Se reúnen para convivir un poco y pasar un rato agradable alrededor del fuego. Es un punto de reunión, como para construir y pasar tiempo con todos los miembros de la comunidad. Es un evento que se hace hecho por la escuela, pero es para los estudiantes de la escuela y es para que ellos tengan un lugar donde pasar el tiempo, pasar una bonita tarde, escuchar música alrededor de un fuego como se hacía en hace muchísimo tiempo atrás. El día del evento, la clase de cocina de nivel profesional son los que harán los platos para los alumnos de la escuela. So right here we have some chorizo sausage and cooking grilled cheese. You know what we call that? Banger. Yeah. Una de las razones que regresó el evento después de la pandemia es que algunos querían vivir esa experiencia. Me gustó mucho porque estábamos con todos nuestros amigos y nos dieron In-N-Out, los hamburguesas y ¿qué más? Tenían música y todo. Yo pensaba, pues me pareció chido. Los estudiantes estuvieron tristes porque no se realizó el evento el año pasado. Estábamos bien tristes, pues mi clase sí, porque era la única oportunidad de juntarnos así antes que todo era como de los exámenes y todo eso. Como después de prom es puro, pues los SATs y todos los math testings y todo eso. Algunos alumnos de la escuela están animados de ir al evento. Es su primer año en participar. Pues creo que tal vez será un poco divertida, ya que pues son demasiados alumnos y estudiantes que hay en la escuela y si todos asistirán, pues creo que será algo divertido y podríamos pasarla todos bien. Que esté divertida, que haya muchas actividades para que la gente no se aburra y para que pueda convivir uno entre compañeros. Le tengo muy altas expectativas, ya que es algo interesante que no se ve mucho. Reportando para DVTV con Yormari Echeverría.